Nos ta sumamente satisfecho ku awe mainta nos lo bai firma huntu ku representantenan di Fecchia Estates e intentieverklaring, un letter of intent, kaminda nos ta commit nos mes ku una bes ku e edifisio nobo pa loke ta trata Family Justice Center, Jeugd- en Zedenpolitie i Bureau Slachtofferhulp keda kla, nos lo kuminsá hür esaki. Pa nos e ta sumamente importante, si bo wak e puntonan di salida di nos maneho tambe pa loke ta Ministerio di Hustisia i Asuntunan Sosial, e ta importante pa nos krea e kondishonnan adekuado pa tur esnan ku ta traha den hustisia. I teniendo na kuenta ku esei, obviamente e parti infrastruktural ta importante, pero esaki ta e parti final. Pasobra ya kaba tin hopi invershonnan a tuma lugá. Asina, manera ta konosí, a invertí den kursonan pa ful e vèlt sosial i e vèlt hudisial, pero tambe spesífikamente pa loke ta trata nos jeugd en zedenpolitie, nos a perkurá pa atrabes di Kinterview tur nos rechercheursnan awendia ta sertifiká. Pero di otro banda tambe adaptá maneho i e richtlijnennan ku ta wòrdu usá awor aki dor di Ministerio Públiko pa loke ta trata kasonan di abuso di mucha ta muchu mas estrikto. Banda di esei tambe tin e Plan Nashonal pa loke ta trata konsientisashon, Mi Mes Un Héroe. I un parti hopi importante tambe ta ku atrabes di Family Justice Center, un proyekto por sierto ku a nase bou di Sociaal Crisisplan i ku nos a perkurá pa mantené su kontinuidat, a introdusí tambe e médikonan forensiko, ku ta algu úniko den nos region i mi ta kere esaki ta un paso hopi importante pa ora ta trata investigashonnan di abuso di mucha en general. I awe nos ta yega obviamente na e parti ku ta hopi importante tambe, ku ta e parti infrastruktural. I nos ta hopi satisfecho ku atrabes di e letter of intent aki nos lo perkurá pa otro aña e edifisio aki ta kompletamente kla i pa asina tur e personal pa loke ta trata jeugd en zedenpolitie, pero hopi importante tambe Bureau Slachtofferhulp ku ta un departamento ku por sierto te dia di awe nunka tabata tin un huisvesting fiho i tambe Family Justice Center nos lo formalisá esaki entre otro den e organisashon di kuerpo polisial pero alabes tambe nos ta perkurá pa nan tin nan propio edifisio. Un momento sumamente importante pa e motibo tambe ku a tene kuenta ku tur e diferente aspektonan ku ta rekerí tambe ora ta trata partinan infrastruktural, spesífikamente pa e departamentonan aki, i mi lo kier a elaborá tòg breve riba e parti aki. I obviamente nos ta agradesido tambe pa tur hende ku a aportá na esaki, pasobra e tabata un proseso largo kaminda a konta ku partisipashon di kuerpo polisial, muy en partikular Jeugd en Zedenpolitie, personal di Bureau Slachtofferhulp i Family Justice Center i obviamente tambe e desaroyadornan tambe ta tin un ròl hopi importante den esaki pa perkurá ku e proyekto na final por kumpli ku tur e rekisitonan, tur e standaardnan internashonal.